Dwi'm yn gwybod pwy sydd allan yna, ond gobeithio wir bod y rhai sydd wedi gweld y ffaith bod ni'n fyw wedi ymuno hefo ni. Croeso. Croeso i'r sesiwn yma o Mawrth Meddwl. Gobeithio'n wir a gawn ni awr bach braf iawn yng nghwmni'n gilydd. Gadewch i fi wybod os oes yna rhyw broblem, os ydych chi ddim yn clywed nag yn gweld. Dewch i ni ddechrau'r sesiwn trwy eistedd yn gyfforddus. Os oes gennych chi glistog, falle eistedd ar y glistog. A dio ddim gwahaniaeth sut ydych chi'n eistedd chwaith. Cyn belled eich bod chi'n gyfforddus ac yn teimlo'r ddaear yn eich cynnal chi. A'ch corff chi yn ymestyn i fyny, yr asgwrn cefn yn codi allan o'r pelfis, ac yna y galon yn codi, a'ch pen yn syth, a'ch golygon am ymlaen. Ceiwch eich llygid am eiliad. Y llygid i'r mwyaf pwerus, falle, wrth synhwyra yn sicr, y golwg sydd yn defnyddio'r mwyaf o egni. Ac felly wrth gael llygid, mi fedrwn ni arbed yna ni, ac mi fedrwn ni hefyd ganolbwyntio ar y pethau sy'n bwysig. Chwn ni gymryd eiliad neu ddwy rwan, yn gyfforddus yn fan hyn, i sylwi ar yr anadl. Yr anadl yn llifo mewn ag allan, drwy'n ffroenau. Hollol annibynnol, dim ymdrech o gwbl. Mewn ag allan. Sylwch ar yr anadl. Cosi tu fewn eich ffroenau chi. Wrth i'r llinyn arian ma o ocsigen a phob peth sydd yn dda lifo i fewn drwy'ch ffroenau chi, i'ch bwydo chi. Ac yna mae'r corff mor glyfar yn gwneud popeth drostoch chi, yn gyrru allan hefyd yr holl bethau sydd ddim I hangen. Aros am eiliad neu ddwy, efo'ch llygid ar gau, a'r anadl yma'n llifo yn ddi-stop, heb wneud dim ymdrech, I mewn ag allan o'r corff. Ac wrth I ni eistedd man hyn, dewch I ni ystyried be fydd yn newid yn ystod yr awr nesaf. Yn sicr fe fydd newid o ryw fath. Fe ddaw bendithion, ac fe allwn ni rannu'r bendithion yna efo eraill. A felly ar y dechrau, dewch I ni ddymuno hynny I eraill, yn fodedynol, yn greaduriaid sydd yn crwydro'r byd yma, iddyn nhw I gyd fanteisio o'r ffaith yn bod ni wedi dod at ein gilydd I ymarfer ioga heno. Rwan defnyddiwch eich ymenydd a'ch meddwl I ddymhau a dwysau yr anadl. Anadlu mewn
ag allan. I mewn ag allan. Mewn ag allan. Cadwch eich llygid ar gau. A sylwi pa wahaniaeth mae'r anadlu yna wedi wneud i chi. Ydych calon chi di tawelu chydig bach? Ydych meddwl chi chydig bach yn llai siarp? Ydyn ni di dechrau ar y daith yma o waredu holl gynyrfiadau'r dydd. Y rhai positif, yr hwyl, a'r rhai llai positif, yr rhwystredigaethau. Sylwi ar y gwahaniaeth. Ac yn ara deg, agorwch eich llygid. Mi fedrwn ni reoli'r anadl. Mi fedrwn ni ddefnyddio'r anadl. A dweud y gwir, mae o'n un o'r arfer mwyaf pwysig sydd ganddo ni yn helpu ni i fyw'n bywydau yn braf ac yn dawel. A felly dwi'n mynd i ddechrau y sesiwn go iawn efo ymarfer pranayama. Prana yw'r anadl, ond mae'n fwy o lawer na ocsigen yn unig. Mae o yn rhoi bywyd i ni, sy'n rhai'n galw fo'n anadl einioes. Felly pranayama ydy'r ymarfer o ddefnyddio'r anadl, a mae'n lot o wahanol ymarferion. Da ni'n mynd i weithio ar yr anadl dawel, neu'r anadl syml. A be fyddwn ni'n neud i anadlu fewn, dal yn gwynt, ac anadlu allan. A mi na i gyfri, anadlu fewn, 6, dal yn gwynt, 3, ag allan dros gyfri o 6. Unwaith eto, os da chi isio, ceiwch eich llygid. Mae'n haws canolbwyntio pan dyn ni'n cael llygid, dwi'n ffeindio. Anadlwch i fewn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daliwch eich gwynt. 2, 3. Anadlu allan. 2, 3, 4, 5, 6. Ag eto. Anadlwch i mewn. 2, 3, 4, 5, 6. Daliwch eich gwynt. 2, 3. Anadlu allan. 2, 3, 4, 5, 6. Ac am y trydydd tro. Anadl ddofn i fewn, gwir ymdrech. 2, 3, llenwi'r ysgyfaint. 5, 6. Daliwch eich gwynt, yr holl ddaioni na, y gorau o'r gorau. 2, 3. Ac yna anadlu allan. 2, 3, 4, 5, 6. Cadwch eich llygid ar gau. Unwaith eto am rai eiliadau. A gweld pa wahaniaeth a'r broses yna di wneud.
Sylwch ar sut mae'ch meddwl chi'n teimlo. Eich croen. Oes yna gyffyrddiad yn y croen. Ydych chi'n teimlo'n dawel? Pob eiliad yn cyfri. Ag agorwch eich llygyd. Rwan te, dyn ni'n mynd i symud. Gliriwch y glistog. A dewch chi orwedd ar eich cefn, ar y carped, ar y mat, beth bynnag sydd gennych chi. Gorwedd yn braf, cefn yn fflat ar y mat. Wrth orwedd yma, dewch yn ymwybodol o'ch traed, cefn eich sodle, yn cyffwrdd â'r llawr, cefn y coesau. Gyrwch eich meddwl at y darnau o'r corff sydd yn cyffwrdd y llawr, y cefn, y sgwyddau, cefn y pen. Ydych chi'n teimlo'n ddiogel achos mae'r ddaearn yn cynnal ni. Sylwch ar yr anadl. Dal i lifo mewn ag allan. Ffydd yn yr anadl a ffydd yn y ddaear. Teimlwch eich hun yn ymgysylltu mwy fyth efo'r ddaear o dan chi. Rwan te, ymestyn y corff yn ara deg. 1, codi'r breichiau, 2, 3, yr holl ffordd dros eich ben. Ac yna nôl, 2, 3, lawr wrth eich ochr chi. Unwaith eto, i fyny ar breichiau. A drosodd. Ac yn ôl. A'r trydydd tro, i fyny. Ac yn ôl. Rwan dewch ar ben glin dde, i phlygu hi, a'ch dwylo i'ch chwmpasu, cyfleidiwch chi, dewch â hi at eich calon. A gollwng hi. A'r un peth efo'r ben glin chwith, i fyny â hi, cyfleidio'r ben glin, a'i gosod i nôl i lawr. A rwan y ddwy goes, efo'i gilydd, plygu'r penegliniau, 2 fraich o amgylch y penegliniau. Cyfleidio'ch hun yn dyn fel pelen fach. Os fedrwch chi dewch eich trwy at eich penegliniau neu cadw'ch pen ar y llawr. Dyw ddim lot o wahaniaeth. Ac yna, gollwngwch eich coesau unwaith eto. Rwan symudwch eich traed a'i gosod nhw'n agos at eich pen ôl. O fan hyn, cadw'r pen ar y llawr a'r sgwyddau a dechrau codi'ch pen ôl i fyny sut o bandasana neu y bont. Ac yna lawr yn ôl. Jyst cnesu'r corff ar hyn o bryd. Coesau yn sythu unwaith eto. Gorwedd yma'n dal mewn shavasana. Gorwedd ar eich cefn ar y mat. Ac yna, dewch ar fraich chwith a'i chodi hi dros eich pen. Dewch ar droed dde dros y goes chwith a rowlio ar eich ochr. Gwthio'ch hun i fyny. Nes dych chi'n eistedd ar y mat. Unwaith dych chi'n eistedd yn fama,
Dewch eich penegliniau o danoch chi. Ac yna dewch ar eich pedwar. Gweithio ar strwytho'r corff. Strwytho'r penôl ychydig bach. Eich dwylo chi o dan eich swyddau chi, fel hyn. Ac yna, ar eich pedwar, a'ch cefn mor syth ag yr eiddo, dechreuwch godi'ch pen wrth anadlu mewn a gostwng yr asgwrn cefn. Yna wrth anadlu allan, dewch eich cefn i fyny'r gath. Dwy waith eto, anadlwch i fewn. Ac anadlu allan i fyny'r gath. Ac am y trydydd tro i fewn. Gom o castanaf uwch. Ac yna wrth anadlu allan yr holl ffordd i fyny ar asgwrn cefn. A'r pen yn dod lawr. Cyn bod chi'n dod yn ôl ar eich pedwar. A'ch cefn yn syth. O fan hyn, dewch eich dwylo ymlaen ychydig bach. Symud yn ara deg yn bwyllog ac yn fyfyrgar. Ac i fyny ar fodi'r traed, cadwch eich penegliniau wedi plygu. Teimlwch fatha bod chi'n gwthio y mat neu'r llawr oddi wrthoch chi efo'ch dwylo. A dewch eich calon, anelwch chi at dop eich coesau. Dyma ni'n y ci a dwmw casfan asyn. O fan hyn, cymrwch gamau bach, yr holl ffordd i fyny at eich dwylo. Ac yna efo'ch penegliniau wedi plygu, dewch eich dwylo at eich sodle. A chyda'r dwylo ar y sodle, triwch sythu'r coesau chydig bach. Mae'r galon ar ben eich coesau chi. Cyn bod chi'n dod â'ch dwylo o'ch blaen. I fyny efo'r dwylo, arwain efo'r dwylo. Gyda'i gilydd mewn pader ac yna dod â nhw at y galon. Dyma ni yn sefyll. Sefyll yn tydasana. Gwnewch yn siŵr bod chi'n teimlo'r ddaear o dan eich traed. Fi am wreiddio yn traed ar y ddaear. Teimlo'r ddaear yn tynnu ni fel magnet cry. Yna teimlo'r egni yna mynd i fyny'r coesau. Cyrraedd y pelfis, cadw'r pelfis yn syth fel bowlen. Y cefn a'r asgwrn cefn fel ysgol. Dychmygwch eich hun yn dringo i fyny'r ysgol yna. Ysgol syth. Sgwyddau lawr, calon i fyny, a'r pen a'r golwg ymlaen. Y mynydd. Dychmygwch bod chi ar ben mynydd, yn croesawu'r lleuad. Mae ar ei ffordd. Mae'n dechrau twllu. Mae'r haul wedi mynd i wely. Tu ôl i'r cymylau. Cuddio mae o. Bydd o'n ôl. Dyn ni'n saff o hynny. Ac felly dyn ni'n mynd i gyfarch y lleuad. Chandra namaskar. Chandra di'r lleuad mewn Sanskrit. Codwch eich breichiau. Yr holl ffordd i fyny. Fel tych chi'n mynd i glodfori'r lleuad. Ac yna plygwch penegliniau. Dewch eich dwylo i lawr. A'i gosod nhw nesaf eich traed. O fan hyn, ewch ar droed dde yn ôl. A dewch â hi ar ei phenglin. Ac yna wrth anadlu fewn, codwch eich calon. Ac yna, dwylo'n fflat ar y mat, ac ewch ar droed chwith i ymuno hefo'r droed dde, a dod â'ch penegliniau i lawr unwaith eto. Gwthiwch eich pen o tuag at eich traed. Dewch eich pen i lawr, a dyma ni. Moes yn grymu y lleuad. Ar ei ffordd. O fan hyn,
Dewch yn ôl ar eich pedwar, ac yna, dewch eich brest I lawr rhwng eich dwylo, a'i gwthio hi mlaen, nes dewch chi yn codi ar eich dwylo i'r cobra. Yna, bodi'r traed, I fyny ar pen ôl, falle bod y coesau'n sythu chydig bach. A chame eto, I fyny canol y mat at eich dwylo. Unwaith eto plygu mlaen Uttanasana. Bwysig bod eich brest chi'n glynu at eich coesau chi. Cyn dod â'r dwylo ymlaen mewn pader. Y dwylo'n arwain yr holl ffordd I fyny. Ac yna lawr at y galon. Unwaith eto. Ymlaen â ni. Croesawu'r lleia. Falch ei weld o. Dod ei egni tawel, plygu mlaen. Uttanasana, dwylo nesaf at y traed, y droed chwith y tro yma yn mynd yn ôl doch hi ar ei phen glin. Ac yna, yn nadlu fewn wrth godi'r galon. Y dwylo'n mynd yn fflat, mi fydd y droed dde'n ymuno hefo'r droed chwith fel y casana, ac yna, y penegliniau lawr, unwaith eto, gwthio'r pen ôl. Diolch i'r lleuad yn dod unwaith eto. Rhoi sicrwydd I ni. Cyn bod ni'n dod I fyny, gwthio'r galon I lawr ac ymlaen, ac yna I fyny i'r cobra. Cyn bod ni'n symud yn ôl i'r ci unwaith eto. Ac yn fan hyn, dewch I ni anadlu. Dewch nôl at yr anadl ddofn. 1 ac allan. 2 ac allan. A 3 ac allan. Plygwch eich penegliniau. A chropian, unwaith eto. Yr holl ffordd I fyny. At eich dwylo. Plygu mlaen Uttanasana. Ac I fyny. Yn ôl. Cyn dod yn ôl. At y galon. O fan hyn. Dewch ar dwylo yn ôl I fyny. Ac yna. Plygwch ymlaen. Plygu mlaen hanner ffordd y tro yma. Efo'ch cefn mor syth ag y fedrwch chi gael o. Falle plygu'ch penegliniau. Dewch ar llaw chwith at flaen y goes chwith. Ar llaw dde at ochr y corff ar y dde. Ac o fan hyn, troi canol y corff, nes da chi'n wynebu ar I fyny. Yn ôl ymlaen, yr un peth ar yr ochr arall y llaw dde, ar flaen gwylod y goes yn fan hyn. Yna'r llaw chwith yn barod I helpu chi I droi'r corff ar I fyny. Ac yn ôl I lawr. Dal I symud yn bwyllog. Codi'r corff. Nes da chi yn Tadasana unwaith eto am mynydd a'r traed wedi gwreiddio yn y ddaear. Y pen ar I fyny yn barod I dderbyn bob peth sydd I gael. Dewch a'ch dwylo at I gilydd. O fan hyn, trowch nhw tu chwith allan os fedrwch chi. Ac yna, codwch eich breichiau. Yr holl ffordd I fyny. Uwch eich pen. Dio ddim ots gymaint â hynny os dyn nhw wedi plygu, ond triwch I sythu nhw dipyn. Yna, wrth anadlu fewn, sythu eich cyseiliau. Ac wrth anadlu allan, ewch i'r chwith. Hanner lleuad ydi hwn, a'r Dyrjanatana. Nôl I fyny wrth anadlu fewn, ac anadlu allan i'r dde.
Ag yn ôl I fyny. Ag i'r chwith. Nôl I fyny unwaith eto. I'r dde. Ag eto. I'r chwith. A'r dy jandras yma. Dal I glodfor i'r lleuad. Ag yna. I'r ochr arall. Gollwng y dwylo. A dyda nhw I lawr. Ysgwyd nhw chydig bach. Ysgwyd y breichi chydig bach. Jyst I gael gwared ar y tyndra dych chi wedi greu. Ond mae tyndra yn y corff weithiau'n byth da. Helpu ni ryddhau bob tyndra arall. O fan hyn, dewch ni ddod yn ôl I orwedd ar y mat. Plygwch. A helpu chi I lawr. Yn ofalus. Dyma ni. Unwaith eto. I lawr I orwedd ar y mat. Shavasana bach byr. Jyst gorwedd yma. A sylwi ar yr anadl unwaith eto. Gyrwch i'ch traed jyst gwmpo i'r ochr. A'ch dwylo wynebu ar I fyny. Ceiwch eich lygyd am eiliad neu ddwy. Teimlwch eich calon yn yr afu. Wrth I ni fynd drwy'r broses yma o symud, dyn ni'n helpu'n hunain I flino'r corff. A'r corff yn helpu hun I symud unrhyw rwystre sydd yno fo. Unwaith eto. Dewch eich traed yn agos at eich pen ôl. Ac efo'ch traed yn fan hyn. Da ni'n mynd I fyny i'r bont. Ond y tro yma falle'n bach yn uwch. Mae'r corff yn gnesach rwan. Felly teimlwch eich traed yn gwthio fewn i'r llawr. A teimlwch eich sgwyddau ar y mat. Ma'ch dwylo chi wrth eich ochr. Ag wrth wthio fewn i'r llawr hefo'r traed a'r sgwyddau, gwthiwch y corff I fyny. Unwaith eto. Dyma ni'n creu pont. Tynhawch y pen ôl. Cadw'r bol yn dyn. Cyn dod lawr yn ôl. Lawr yr asgwrn cefn, cymal wrth gymal. A gorwedd yn fflat ar eich cefn. Mi ewn ni unwaith eto. Ail osod eich traed. Teimlwch eich traed yn galed ar y llawr. Falle dychmygu rwan bod 'na wreiddiau'n just treiddio drw'ch traed, drwy'r mat, drwy'r carped. I'ch cadw chi yna. A'r un peth yn digwydd ar eich sgwyddau chi. Defnyddiwch y dychymyg. Mae'n werthfawr iawn. Yn ôl I fyny, Setu Bandasana. A just cadw pen ôl I fyny gymaint a fedrwch chi. Falle bod o'n brifo blaen y coesau. Gweithiwch efo hynny. Defnyddiwch eich anadl. Jyst I dawelu ychydig bach ar y teimlad anghyfforddus yna. Ac am drydydd bont. Unwaith eto. Gwthio fyny. Yn ôl I fyny. Blaen y corff I fyny. Ar eich sgwyddau. Cyn dod nôl. Cymal wrth gymal. Nes da chi nôl ar y mat. Sythwch eich coesau. O'ch blaen.
O fan hyn, plygwch eich pen-glin dde. A dewch ar goes dde i fyny. Jyst cadwch hi yna am eiliad. Cyn i phlygu hi a mynd â hi nôl. Yr un peth efo'r goes chwith. Plygwch hi a'i sythu hi os fedrwch chi. Cyn dod â hi'r holl ffordd yn ôl i lawr. A rwan dwch ar ddwy goes. Felly plygu'r ddwy gyda'i gilydd. Allwch chi aros yn fan hyn. Gnewch yn siŵr bod eich cefn chi yn hollol fflat ar y mat. Tynhewch eich bol. Mae'r abdomen yn cynnal ni yn fan hyn. Ac os fedrwch chi neu os ydych chi isio'n hytrach, falle sythu'ch coesau chydig bach. A jyst i dal nhw yn fan hyn. Dal y coesau. Fyny'n yr awyr. Gorffwys i'r traed. Teimlo'r holl hylifau. Y gwaed. O peth yn cael cyfle i newid I ffordd o fodoli. Ac yn bwysig iawn beth sy'n digwydd yn fan hyn ydy bod eich perfedd chi yn cael gorffwys. Suddo mewn I fol y pelfis, I fowlen y pelfis. Os di aros yn fan hyn yn rhy hir, plygwch eich coesau os di hynny yn eich poeni chi. Ond os fedrwch chi, daliwch I weithio efo'ch coesau yn syth. Ag yna, traed I lawr. A gorwedd unwaith eto mewn shavasana. Pan da ni'n dod â'n pen I lawr yn traed I fyny, da ni'n troi'n hunan ben I weired. A mae hynny'n beth da mewn llawer o ffyrdd. Ac un o'r ffyrdd lle mae hynny'n bendithiol ydy bod o'n gwneud ni feddwl mewn ffordd wahanol. Mae'n gwneud ni fwy hyblyg. Mae'n newid yn ffram ni o feddwl. Falle newid y lens, y ffordd dyn ni'n gweld pethau. Mae hynny'n bendithiol. O fan hyn, plygwch eich penegliniau. Gwthiwch eich hun I fyny. A dewch I eistedd unwaith eto o'ch coesau wedi plygu. Dewch eich dwylo a'i gosod nhw ar eich sodle. Os fedrwch chi, dewch eich gen dros eich penegliniau. Be dyn ni'n mynd I wneud yma'n hyn di plygu mlaen Paschimottanasana. A mae Paschimottanasana'r un peth ydyn ni'n gwneud pan da ni'n plygu mlaen yn sefyll. A'r un peth yn bwysig sef bod y corff a'r coesau yn un. Felly bod ni yn ymestyn cefn y coesau, nid dyna'n prif fwriad ni fan hyn. Be da ni eisiau gwneud yn fan hyn mewn gwirionedd ydy cadw'n hunain efo'n gilydd mewn undod. Felly, o fan hyn, jyst gwthiwch eich sodle ymlaen. Dal I wthio. Dal I wthio. Dim ond mor bell ag a fedrwch chi, heb bo chi yn creu gofod rhwng eich coesau a'ch brest. Ond falle bod rhai hyblyg yn mynd yr holl ffordd. Falle bod eraill yn aros yn fan hyn.
Dio ddim gwahaniaeth lle ydych chi. Lle bynnag ydych chi, stopiwch os mae fanna di'r lle i chi. Ych ymarfer chi ydi hwn. Dyna beth sy'n mor braf am fod ar Facebook Live neu ar Zoom. Ydy bod rwy'n ddim yn gorfod cymharu hun efo bobl eraill mewn dosbarth. A hynny'n beth da. Dyn ni'n cael yn temtio i wneud hynny. Ond be dyn ni'n gallu gwneud yn fan hyn, lle bynnag ydyn ni, ydy just aros. Cael llygyd. Ag aros. Falle wrth aros, y bydd y corff yn penderfynu symud ychydig bach yn fwy. Y coesau'n sythu ychydig bach. Pwy wyr? Gadewch i'r corff wneud hynny drost y fo'i hun. Achos fel hefo'r anadl, mae'r corff yn gallu gweithredu ar ei ben ei hun. Dyn ni ddim yn gorfod gwneud y penderfyniadau i gyd dros y fo. Helpu'r corff i fod yn iach. Dyna dyn ni'n drio wneud. Yn fan hyn, caiwch eich llygyd a dod yn ymwybodol o'ch anadl. Dechreuwch anadlu'n ddofn. Ac wrth i chi anadlu'n ddofn, anadlu fiewn, byddwch chi'n teimlo'ch bol yn pwyso'n erbyn y coesau. Wrth i chi anadlu allan, mi fydd o'n rhyddhau ychydig bach. Daliwch chi anadlu. Am rai eiliadau, jyst canolbwyntio ar yr anadl. Ac yna, trowch eich sylw at ganol eich talcen. Just canolbwyntio ar ganol y talcen. Sylwch sut ydych chi'n teimlo. Os yna bethau di newid yn eich corff chi. Gorwch eich llygyd. Codwch y corff i fyny. Sythwch eich coesau. Trowch y traed efo'r bodi ar i fyny. Dewch ar dwylo nesa at eich pen ôl. Ac os fedrwch chi sythu'ch breichiau. Codi'r rest. Codi'r galon. Ac aros yn fan hyn. Dangas yna. Styllen. Mae'n edrych mor syml. Ond mae o'n siap neu asana. Effeithiol iawn. Rhoi nerth yn ysgwyddau a'r breichiau. A'r dwylo hefyd ar garddyrnau. Rhain am boenus weithiau. Yna gollwng. Rhyddhau. Ysgwyd eich garddyrnau chydig bach. Dyn ni wedi plygu mlaen. Mae'n amser rwan i fynd y ffordd arall unwaith eto. Dewch a'ch dwylo, os fedrwch chi, yn gwynebu'r ffordd arall rwan. Dim ots os fedrwch chi ddim, mi fedrwch chi wneud o fel hyn. Neu, mi fedrwch chi wneud o ar eich sgwyddau. Fyny i chi. Os ydych chi ar eich dau benelin, dwi'n meddwl, nid sgwyddau. Os ydych chi ar eich dau benelin, gewch chi fyny efo'r galon. Ac yna os anadlu allan, dewch yn ôl. Os ydych chi eisiau mynd ar eich dwylo,
Dewch i fyny. A gosod eich hun ar eich dwylo. Cyn dod yn ôl unwaith eto. Rwan te, plygu mlaen eto. Ac felly, mwyn plygu mlaen, dyn ni'n mynd i symud un goes y tro yma. Dewch ar goes chwith, a'i gosod i jyst ar di fewn. Plygu'r goes, gosod y droed, jyst ar ochr y goes dde. Plygu'r ben-glin dde. Ac yna plygu mlaen fel ydych chi'n neud efo'r ddwy goes. Ond y tro yma dyn ni'n mynd drosodd ar yr un goes. Ond efallai fydd hwn chydig yn haws na godd o'r tro diwetha efo'r ddwy goes. Falle byddwch chi'n sythu'ch coes ychydig bach mwy. Plygwch ymlaen. Yr un broses. Unwaith ydych chi mlaen lle bynnag yr ydych chi, ceiwch eich llygyd. A jyst canolbwyntio am funud neu ddwy, neu ddau hyd yn oed, ar ganol y talcen. Ac aros o fan hyn. Wedyn, rhyddhau y dwylo a'r traed. Syddu'r goes chwith, yna mi fynd efo'r goes dde. Rwan te, os ydy hwn yn anodd, os ydy'r lluniau dipyn bach yn stiff, ond dewch lawr ychydig bach yn bellach. Ond y peth pwysig ydy bod y ben-glin yma wedi phlygu i ddechrau. A mae'r droed chwith rwan ar ei sawdl. Mae'r corff nesa at y goes. A unwaith eto, dyn ni'n pwyso a gwthio ymlaen. Mae jyst y broses o wneud hyn yn tawelu rwy'n. Nes mewn brifo. Dewch yn ôl os mewn brifo. Pidwch yn mynd rhy bell. A cael llygyd. Chydig o eiliadau o fyfyrdod. Jyst canolbwyntio ar ganol y talcen. Ac aros. Aros. Ac aros. Cyn dod yn ôl. Eistedd. Ysgwyd y coesau chydig bach. Jyst rhyddhau cyhyrau. Teimlo'n hapus bod ni wedi plygu ymlaen. Y broses yma o plygu ymlaen, medden nhw, mor llesol i'r perfedd. A un o'r ffyrdd yma, ioga yn gorfforol yn helpu'r corff. Mae'r perfedd yn cael massage, dim byd gwell. Ac felly'n dechrau gweithio well. O fan hyn, da ni'n mynd i wneud mainc, unwaith eto, efo'r dwylo unai a'r bysedd yn wynebu nôl, neu y ffordd arall. Yn bersonol, dwi'n meddwl bod o'n haws fel hyn, a'r traed yn solid ar y llawr. Unwaith eto, pwysau ar y dwylo ac ar y traed a codi'r pen ôl. Nes ydych chi'n creu mainc solid y gallai rwy'n eistedd arni yn gyfforddus. Rwy'n reit drwm. Just mynd ar pen yn ôl, ychydig bach. Trio cael y corff yn syth, yn fflat. Dyma ni'n rhoi mwy o nerth i'n breichiau yn traed a'n coesau.
cyn bod ni'n dod yn nhw nôl i lawr. O fan hyn, dewch ar dwylo ymlaen, tynhau eich bol, a jyst codi'r coesau. Suka navasana, y cwch. Os di hwn yn anodd, mae o. Dewch a'ch dwylo, jyst o dan eich coesau. A dal y coesau i fyny, ond ar yr un pryd dal i weithio'r abdomen. Gweithio i dynhau'r abdomen. Cadw'r abdomen yn dyn. Edrych ymlaen. Ac aros yn y cwch. Hwylio'n braf. Dyna beth yn isio. Hyd yn oed os yna dywydd carw'n dod. I fydd y cwch yma yn dal i hwylio ar y dŵr. O fan hyn. Dewch a'ch dwylo lawr. Eich traed ar y llawr. Dewch a gwadnech traed gyda'i gilydd. A jyst gweithio am eiliad neu ddwy ar agor y cliniau. Nôl ag ymlaen. Jyst i ryddhau, hwn di'r rhan mwyaf tyn ohono ni gyd. Oherwydd y ffordd da ni'n byw, mae'n siŵr. Jyst gweithio chydig bach ar agor y cliniau. Ac yna, gweithio ar sythu'r cefn. Ond mae hwn yn anodd, achos da ni eisiau sythu o wylod y cefn. Yn ara deg, ac yn bwyllog. Dewch i ni jyst sythu'r cefn. Ac yna, codi'r breichiau. Gyda'r dwylo gyda'i gilydd ar ddau fus cynta'n pwyntio ar i fyny. Dwylo gyda'i gilydd ag i fyny yn nhw. Cyn plygu ymlaen o'r cliniau. Creu poced fach efo'r dwylo. A'i roi o dros bodi'r traed. Yna, helpu'ch hun i blygu ymlaen. Breichiau i'r ochr. Dal i blygu. Unwaith eto. Just aros. Aros nes bydd y corff i hun yn penderfynu. Na i ymateb i'r magnet. Y ddeiar yn tynnu'r corff tuag ato fo. Falle bydd y ddau benelin yn cyrraedd y llawr. Aros yn fan hyn. Dal i aros. Dach chi yn tyras yna. Y seren. Ond y seren bach yn dechrau ymddangos wrth ochr y lleuad. Tyras yna. Meddyliwch am ole'r seren fach nawr. Yn arwain. Arafwch eich anadl. Dyfnhau'r anadl. Dal i aros. Ac yna wedyn yn ara deg. Dewch yn ôl i fyny i eistedd. Coes chwith i lawr yn syth o'ch blaen. Gafelwch yn y goes dde o dan y benglin a byddwch yn garedig efo hi. Dewch ei hi dros y goes chwith yn ofalus nes mae'r droed wrth ochr y benglin ar y goes chwith. O fan hyn, gweithiwch ar sythu'ch cefn os fedrwch chi, a gewch ar llaw chwith
tu ôl i asgwrn y cefn ar y llawr. Dewch ar fraich dde ar ochr fewn y goes a'r droed dde. A dechreuwch droi y corff, fel bod chi'n gwynebu'r chwith. O fan hyn. Trewch yn ôl, nes bod chi'n gwynebu flaen. Dewch ar llaw dde, tu ôl i'ch cefn. Trewch y corff. Codwch y fraich chwith, a yna dewch â hi dros y goes dde. Y llaw chwith yn glanio ar eich pen ôl, a troi y corff unwaith eto. Yn adlyn ddofn. A dyma ni. Unwaith eto, fel roedden ni pen oedden ni ben i weired. Yn edrych ar bethau rwan, y ffordd arall. Yn ôl. Gollwngwch y cyfan, a dewch yn ôl i edrych yn syth o'ch blaen. Gafel yn y goes dde unwaith eto yn ofalus, gariadus, i gosod hi lawr. Pygwch y goes chwith, yn i'r un peth ar yr ochr arall. Codi'r droed dros y ben glin. Ag yna, mi fyddai'n troi'n nghefn arnoch chi unwaith eto. Unwaith eto dewch ar llaw dde, tu ôl i asgwrn y cefn, a dewch ar llaw chwith, a'i chefn ar ochr fewn y droed chwith. A trowch i'r dde. Edrych dros eich ysgwydd. Trio defnyddio'r corff, canol y corff, y craidd, yn hytrach na'r gwddw, i droi. Aros. Cyn gollwng. Unwaith eto'r ffordd arall. Llaw chwith, tu ôl i asgwrn y cefn, os liciwch chi. Triwch y dyfu iawn mor agos a fedrwch chi. Codwch y fraich dde. Dewch â hi dros y goes. Triwch rhoi'r llaw ar y pen ôl. A mae hyn yn helpu wneud i'r corff droi o'r canol, o'r craidd. Dal i edrych yn ôl. Arglwydd y pysgod. Dyna pwy hwn. Gollwngwch y cyfan. A'r tro yma, dwi yn golygu'r cyfan. Gorweddwch ar eich cefn ar y llawr. Mewn shavasana, gnewch eich hun yn gyfforddus. Hwn di'r shavasana ola. Gorwedd ar eich cefn. Sgwyddau yn ôl ac yn cyffwrdd y llawr. Gadewch eich traed cwmpo i'r ochrau. Agor eich dwylo. Ceiwch eich llygyd. Unwaith ydych chi'n gyfforddus. Rhowch rhywbeth cynnes os ydych chi angen amdanoch. Glistog, blanced, beth bynnag. A dechrau gadael i'r corff fynd. Just gadael fynd. Yn shavasana. Dyma ni. Yr amser di dod i ymlacio'n llwyr. Ond mae yna fwy nag ymlacio'n hwn. Yn y munudau nesaf, mi fydd y corff ohono fo ei hun yn amsugno yr hyn mae'r corff wedi ddysgu. Yn creu reality ohono fo, yn creu y newidiadau.
Mae'r corff yn gwybod yn syth pan mae'n gorwedd i lawr. Mae be mae'n mynd i wneud nesaf ydy just ymollo. Byddwch chi'n teimlo'r cnawd yn cysylltu hefo'r llawr bron yn syth. A'r cyfan sy'n rhaid i chi wneud rwan ydy gwrando ar y llais yn rhoi cyfarwyddiadau i chi. Dilyn y cyfarwyddiadau. Mwyn i chi ymlacio yn ddyfnach. Felly dyma ni. Canolbwyntiwch ar ganol eich talcen. Dyma sedd y greddf, sedd dychymyg. Yn eich meddwl, ymlaen eich meddwl. Trowch eich sylw at eich llaw chwith. Y bawd, y bysedd, y llaw. Gadewch iddi fynd. Ar fraich chwith, o'r garddwrn i'r ysgwydd. Yn ymolwm, y llaw ar fraich. Trwm. Cefn yr ysgwydd, a'r cefn at y canol. Hefyd yn ymolwm. Rhowch eich sylw nesaf at y droed chwith, a'r goes chwith. O'r ffer i'r clun. Ochr chwith y corff, i gyd yn drwm. Rwan, yn eich meddwl, trowch eich sylw at y llaw dde, a'r fraich dde, o'r garddwrn i'r ysgwydd. Yn ymolwm, yn drom. A'r cefn, o gefn yr ysgwydd, i lawr at ganol y corff. Y droed dde, goes dde, ochr dde y corff yn gyfan, yn ymolwm. Trowch eich sylw nesaf at eich talcen. Ac yn eich dychymyg, teimlwch gole'r lleiad. Yn dechrau'ch amgylch yn chi, fel blanced wen. Teimlwch yn ddiogel o dan y blanced yma. Trowch eich sylw at ganol y talcen unwaith eto. Ag aros. Aros fan hyn. Am eiliad neu ddwy. Rwan, cadwch eich llygid ar gau. Ond sylwch ar eich anadl sydd wedi bod yn eich cynnal chi ar hyd yr amser. Llifo mewn ag allan drwy'ch ffroenau chi. Yr anadl einioes yma, y llinyn arian yma.
Yn drwm gan bethau da ar y ffordd I fewn. Ac yn eich gadael chi yn cludo'r holl bethau sydd ddim I angen. Ac yna, yn ofalus iawn, dewch yn ôl I eistedd, gan gadw'ch llygid ar gau. Unwaith dych chi'n eistedd, sylwch ar y gwahaniaeth, ar sut mae'r corff wedi newid. Bydd y newidiadau'r bendithiant mor hir ddim i'w teimlo eto. Cofiwch am y cwrlid golau gwyn yna. A chadw hwnna o'ch gwmpas chi. A pan fydd yr haul yn codi bore fory, mi fyddwch chi'n mynd efo'r golau yna ac yn ei gadw fo'n eich calon. Ni rannu fo falle efo eraill. Diolch I chi am rannu'ch ymarfer efo fi heno. Diolch o galon. Namaste.